Oğlan şov yaptı. Büyük oynadı. Arkadaşlar Oğlum bizim resim dersinde bir tane orospu evladı hocamız vardı. Beni her hafta dışarı atıyordu ya. Niye amına koyayım? Çizemiyorum diye. Oğlum beni ne Ay, çizemiyor diye zorbalıyordu atılır ya. mı? Oğlum tahtayı ya bende resim kabiliyeti hakikaten yok. Yani çöp adam çizemem ben. Şakasız bu arada. Bilerek yapamıyorum diye böyle sanki bilerek yapamıyormuşum gibi beni dışarı falan atıyordu.